Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban 10 Mei 2021. Batang berita, peranak rumah panjai enggau genturung pendiau di menua pesisir ditangkan tau numbuhka bomba komuniti ba menua diri empu. Menteri Pengintu Pengelikun Pengelantang Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, pekara nya mesti bisi kerejasama enggau bomba. Seperti yang saya katakan, first line of response kepada kebakaran adalah kita sendiri sementara menunggu pihak bomba datang. Dan dengan itu, kita perlu bekerjasama dengan pihak bomba dalam penubuhan, dalam latihan dan wakil rakyat boleh menyalur sedikit sebanyak peralatan-peralatan yang diperlukan. Iya bejaku munyi nya udah bejadika Kimpin Pengelikun Hari Penusah Angus beserimbai enggau Hari Raya Aidilfitri 2021 di Indu Opis Bomba di Kuching sehari tu tadi. Datuk Seri Fatimah maya tu mega minta mensia mayuh semampai nyaga pengelikun diri nyeliahka penusah angus lebih agi maya nyambut hari besai. Dengan cara selalu mengingat mengingati antara satu sama lain dan juga selalu pantau ya apa yang berlaku, apa yang kita masak di dapur dan juga anak-anak ya pantau apabila anak-anak sedang bermain di luar halaman itu, terutama bermain dengan bunga api ni dan juga mercun ya, pastikan bahawa ada orang dewasa bersama dengan anak-anak di situ. Berebak enggau tu, Direktor Bomba Sarawak, Khirudin Drahman beterima kasih ngagai perintah negeri ketegal sukung enggau bantu ke diberi ngagai opis sida nyeliah penusah angus di negeri tu. Macam-macam program kita buat. All the program menjurus kepada fire prevention. 3P, precaution, prevention and protection. Yang kita harapkan dengan adanya contohnya YB sini datang mana komitmen pemimpin tempatan kerajaan negeri dalam bantuan yang diberi pada tahun lepas 1.5 juta untuk membantu kita melengkapkan bomba sukarela, peralatan asas telah berlaku. Jadi ini bukan satu perkara yang cukup positif dan saya mengharapkan melalui engagement kita dengan Muhammad, dengan pemimpin tempatan dapat meningkatkan bantuan-bantuan ini bukan untuk bomba tapi untuk komuniti. Ingat. Berita nangkan ketu. Kaban Kunsil Negeri Adun Lambir Ripin Lamat datai ngabas sereta nyuak ke agih belanja dikena ngagak projek Transformation Menua Pesisir RTP ba 3 bengkah genturung pendiau di Dun Lambir kena hari 6 tu tadi. Keterubah, ia nemuai ngagai Kampung Mimin ngabas tabak projek Dewan Serbaguna lalu mayanya mega ia nyuak ke agih belanja RM300,000 dengan RTP Dun Lambir. Nangkan kenya ia ngabas projek penyangkai orang berikan ke berungkus RM200,000 bak Bakam Point alai projeknya digagak Ari Baruah Upis Kerja Raya JKR serta ulih ditembuk nitih ke timpuh langgu projek. Kepedudi ia nyuak ke agih belanja RM100,000 dengan RTP Dun Lambir maya ngabas tabak projek Jematan Kampung Bakam ngelawak Wong Giam. Penembu jembatannya dekat ngemuntang ke pejalai bala temuai ke dekat medak pemanah Wong Giam kelimpah tau benda nambah ke penatai pemisi peranak menuanya. Nampung isi berita, penemu mensia mayuah sentang pemesai guna ngambi tucuk vaksin COVID-19 ungkup orang tuai majak mana. Perkara tu ulih dipeda ari pemayuah bala anak mai apai dai sida datai ngambi tucuk vaksinnya. Muhammad Salihin Talib Maya Dirandau madah baya tucuk vaksinnya berguna bendar ngagai pengelikun ngau pengerai apai indai ia. Setakat ini setelah ayah saya mendapat vaksin hari ini, saya lebih yakinlah sebab sekarang kalau saya lihat lebih kurang lebih daripada 10 minit sudah mendapat vaksin, tidak ada gejala bagi diri dia, masih seperti biasa. Jadi saya lebih yakin lagi lah sebab saya rasa juga untuk mendapat vaksin ini adalah sangat penting, terutama bagi yang warga emas. Jadi saya nasihatkan ayah dan ibu saya untuk mendapat vaksin. Ya. Ia berjaku bunyinya ngagai ukas maya ke ngulu apai ia Talib Tatau 84 tahun, ngau indaya Mardina Abdullah 74 tahun, ngambi tuchuk vaksin ba Palan Meri Vaksin Dewan Sukan Tatau kena Hari Lima tu tadi. Program nya digulu 270 iku orang tuai kelimpah sida ke bisi penyakit nerima dos keterubah vaksin COVID-19. Kelimpah ari nya, siku ari volunteer Program Imunisasyen COVID-19 Menua, MyVac, Rohana Abdullah, maya tu madah ke diri berasai temegah ati laban ulih nyaup ngemujurka program nya di Tatau. Kita membantu di pusat pemberi vaksin Dewan Sukan Tatau. Jadi saya telah membawa beberapa orang rakan untuk sama-sama menjadi sukarelawan MyVac dan sama-sama membantu di pusat pemberi vaksin Dewan Sukan Tatau. Jadi saya sangat berbangga kerana dapat membantu kerajaan khasnya untuk membasmi, membanteras COVID-19 walaupun saya bukan frontliner ataupun petugas hadapan. Jadi saya sangat berbangga kerana dapat sama-sama menyumbang. Berita diterus ke di Bau. Alai 379 iku orang tuai udah nerima tuchuk vaksin COVID-19 ba hari keterubah renggat kedua program imunisasyen COVID-19 Pelilih Bau kena Hari Enam tu tadi. Programnya dikemujur ke ba Dewan Perdana Akademi Bomba dan Penyelamat Malaysia, Wilayah Sarawak. Nitih ke di pada hari keterubah programnya diatur berengkah 8 pagi nyentuk 4 lemai lalu dipejalai ke enggau mujur. Semua sidak ke datai maya tu nerima dos keterubah vaksin bangsa Sinovac. Agi berita sama ngau 270 iku orang tuai nyengkaum siku berumur 98 tahun nerima dos keterubah vaksin COVID-19 di Palan Meri Vaksin Dewan Suarah Sri Aman kena Hari Enam tu tadi. Sida nerima vaksinnya maya tu madah ke diri gagit serta andal ngambil tuchuk vaksinnya. Kelimpah ari nya sida ngarap ke vaksinnya deka ngemunas ke pandemik COVID-19. Di Daro, 300 iku orang tuai nerima vaksin ke sama kena Hari Lima tu tadi. Programnya diatur Komiti Pengatur Imunisasyen COVID-19 CITF Pelilih Daro ba Balai Mensia Mayuh Daro. Siku ari sida ke bisi datai nerima tuchuk vaksinnya Ishak Yusof maya dirandau ngarap ke semua mensia mayuh di Daro anang enggai ngeregister ngambi vaksin COVID-19. Saya Encik Ishak Yusof bin Haji Rosli berasal dari Kampung Daro dan bekas pesara polis. Jadi saya merasa hari ini adalah hari yang indah bagi saya lah kerana dibagi injection vaksin. Iaitu saya galakkan semua warga-warga di Daro ini terutama sekali untuk sama-sama menjayakan ataupun menjalankan injection vaksin ini. Hashimah Siri maya dirandau bela ngembuan penemu ke sebaka kelimpah madah ke vaksinnya nyadi ke cara naka ke diatu dikena nyaga diri ngau bala ke bukai. Saya Hashimah binti Siri, seorang pesara. Saya sarankan kepada orang ramai di luar sana supaya mengambil vaksin untuk melindungi diri dan melindungi orang sekeliling kita. Kelimpah ari seduai, Aini Junaidi mai mensia mayuh anang nangi ngambi tuchuk vaksinnya laban ko ia tuchuknya ndak pedis tang pungka tau ngasuh ia ke udah nerima berasai likun lagi. Saya Aini Junaidi dari Kampung Badong dan saya telah menerima vaksin dan dengan ini saya menyarankan agar penduduk di sekitar Darul, orang di luar sana agar menerima vaksin ini kerana suntikan vaksin tidak sakit apa-apa dan ia akan membuat kita rasa lebih selamat dalam masa pandemik COVID ini. Berita nangkan ketuk. Tahun-tahun sebelum tu, kek lapis Sarawak ndang ditemu semampai laku dibeli ninting maya Hari Raya Aidilfitri. Tang kenyau ari pandemik COVID-19 ditemu ngelekai ba menua tu, penyampau sidak kemeli keknya jauh mimit enti dibanding gau sebedau tu. Siku ari sidak ke ngaga kek lapis Dayang Salhah Nur Faizah Fauziam madah penyampau kek ke digaga sidak tahun tu mega ndak mayuh baka maya sebedau pengekai COVID-19 nyadi. Persiapan kami orang untuk time COVID tu lah. Kami orang si pola awal lah sebab COVID tu kita nangga keadaan juga nak kelak bila molah banyak ila kelak sik terbeli orang lagikpun masih keadaan kuarantin tu mek orang polah sikit-sikit aja bila habis bok molah agi. Nur Faizah mega madah ngelama tu sida ngungkupka kek ke dijual sebulan sebedau Hari Raya tang taun tu kek nya digaga minggu kedua puasa. Oh mun dulu kami orang sebulan awal dah standby untuk stok jualan raya tu. Lepas ya kami orang ngambi pos penghantaran ke Semenanjung, ambil order tempahan orang lah. Tapi bila dah covid tu baru-baru awal puasa pun minggu lepas belum ada stok lagi. Baru start lah stok tu. Ya pun kami orang polah order orang lah. Habis order orang hanya tinggal jualan untuk yang datang kedai lah. Bila ujung-ujung nak raya kelak lah. Kelimpah hari nya siku ari pekereja Asma Cake House Nur Aimi Najwa Rebi maya dirandau madah pekara nya bela nuntung sida ketegal mensia mayuh diatu agi nangi bejalai nyengkaum bebelika kek ba kedai. Untuk persiapan sebelum raya nak kami orang akan banyakkan kek-kek yang terutama sekali kek yang top seller lah. Yang macam menyakit untuk kek yang lebih banyak orang beli sebelum raya tu. Jadi mau orang akan tingkatkan bilangan kek ya, jadi orang akan lebih banyak ambilnya kedai ya. Untuk bila COVID si ada, nya kek tu nya jalan dengan lancar, macamnya nya pun selnya banyak sebab orang berani nak turun pergi kedai. Okay, bila ada COVID datang, nya macam orang jadi takut, jadi selnya agak merundum sikit lah. Tapi nya ada. Tapi semenjak nak meningkat nak raya tu, dekat nak raya, orang lebih rami lah, walaupun nya si bapa rami, nya just beli dalam bilangan yang banyak. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban bergelang aku Gary Munau ngau bala kru Buletin. Berita kesila lagi tahu dipedak dengan semua laman media Ukas ni kau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe Ukas channel di YouTube.